Maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM ho haree-na'in GMN TV sira mak Kristu hadomi. Mai ita haklean ita-nia fiar liuhusi programa Haburas Vida Espirituál iha kanál Rádiu Nasionál FM ho GMN TV, ho tópiku reflesaun hanesan tuirmai ne'e: Tua foun tau iha kusi foun, ho nia implikasaun ba tinan foun 2021, ho hanoin foun, hakarak foun, no hahalok foun. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Marcos. Iha tempu ne'ebá, João nia eskolante sira ho farizeu sira halo daudaun jejún. Sira mai dehan ba Jesus: Tansá João ho farizeu sira-nia eskolante halo jejún? Jesus hatán ba sira: Belun sira noivu nian bele halo jejún, wainhira noivu sei hamutuk ho sira? Wainhira noivu sei hamutuk nafatin ho sira, sira labele halo jejún. Loron sei to'o, wainhira ema sei hasai tiha noivu, iha loron ne'e mak sira sei halo jejún. Ema ida la suku hena tuan kuak ho hena foun. Oin seluk, hena foun lees hena tuan nia baluk halo kuak naklees liután. Ema ida la fui tua foun iha kusi tuan. Lae, tua nakfera kusi, lakon tua, lakon kusi. Tua foun tau iha kusi foun. Lia Maksoin. Tua foun tau iha kusi foun. Maluk rona-na'in Nasionál FM ho haree-na'in GMN TV mak Kristu hadomi. Iha espresaun simples no furak ne'ebé baibain ema neon-na'in sira dehan nune'e: Tempu muda an, no ita mós muda an iha tempu nia laran. Tempu hatudu ba rotasaun husi pasadu mai prezente, no prezente ba futuru. Nune'e, tinan foun 2021 marka ba rotasaun tempu foun iha moris. Katak ita termina tinan tuan, ita tama iha tinan foun. Mensajen importante iha sarani, mai ita sarani iha segunda semana tempu komún ida-ne'e, São Marcos lori ita tama iha sentidu ida kona-ba buat foun tau iha fatin foun, hena tuan tau iha fatin tuan, no tua foun tau iha kusi foun. Husi mensajen furak ida-ne'e, inspira, orienta no gia ita sarani ida-idak atu reflete hodi avalia ita-nia moris husi pasadu mai prezente no projeta ba futuru. Katak lala'ok moris nian presiza halo transformasaun, presiza halo mudansa husi buat tuan ba buat foun, husi hanoin antigu sai moderadu, hakarak aat sai hakarak di'ak, hahalok sala sai hahalok loos, hahalok foti an sai hahalok haraik an no seluk-seluk tan. Maluk rona-na'in no haree-na'in sira, sentidu moris labele patina iha fatin, sentidu moris labele marka pasu, maibé presiza hakat pasu ba oin. Sentidu moris la'ós hananu nafatin múzika Aku Masih Seperti Yang Dulu, maibé sentidu moris la'o ba oin. Sentidu moris la'ós suspira katak ami mak nune'e ona, la iha mudansa, maibé sentidu moris katak dinámika, muda, muda daudaun, sei muda nafatin. Nune'e mak sentidu Evanjellu São Marcos oferese mai ita signifikadu husi tua foun tau iha kusi foun. Lori ita sarani tama iha aplikasaun konkreta iha moris hamutuk nia laran. Katak tinan foun 2021 presiza hafoun ita sarani nia hanoin, hafoun ita sarani nia hakarak, no hafoun ita sarani nia hahalok. Ho de'it maneira renovasaun e hafoun an ida-ne'e mak sei lori mudansa mai ita-nia moris, hodi hetan moris ida ne'ebé di'ak liu tuir Maromak nia hakarak no ukun-fuan. Basá transformasaun lori ba ksolok, mudansa de vida lori ita ema nakloke an ba ema hotu atu hala'o moris ne'e iha armonia no ksolok nia laran. Maluk rona-na'in no haree-na'in sira hotu mak Kristu hadomi. Sentidu Evanjellu, tua foun tau iha kusi foun, fó biban mai ita sarani ida-idak, atu hatene organiza moris, hatene kuidadu moris, hatene koloka moris, hatene dignifika moris, tuir ninia tempu rasik, tuir ninia istória rasik. Kada tempu iha nia istória rasik, kada istória iha nia tempu rasik. Kada ema iha nia kapasidade rasik, kada ema iha nia frakeza rasik. Kada ema iha diferente, iha maneira hanoin, maneira hakarak, no maneira hahalok nian. Maski ita ema diferente, maibé unidade liuhusi kompleta malu no suporta malu. Unidade iha diversidade nia laran, iha ne'ebá ita sei deskobre furak no kmanek husi moris ne'e rasik. Ne'e duni maluk sarani doben sira, mai ita ida-idak nu'udar sarani kaer metin ba Maromak nia futar liafuan iha tinan foun ida-ne'e, hodi hafoun ita-nia hanoin sai foun, hafoun ita-nia hakarak sai foun, no hafoun ita-nia hahalok sai foun, ho vizaun foun, no misaun foun, ho pontu aplikasaun hirak tuirmai ne'e. Primeiru, nu'udar sarani, loron ba loron, ita presiza konsiente nafatin katak moris ne'e iha mudansa, moris ne'e dinámiku, tuir nia tempu rasik, tuir nia istória rasik. Importante husi ita sarani mak fuan nakloke, fuan boot, hodi simu moris nu'udar prezente boot ida husi Na'i Maromak. Rua, dalan atu halo transformasaun iha moris, hahú uluk iha ita ida-idak nia an, liuhusi hafoun hanoin, hafoun hakarak, no hafoun hahalok moris nian. No terseiru, moris ne'e iha folin duni, wainhira ema fó folin ba moris ne'e, hahú agora no ba futuru, ohin ne'e no ba nafatin. Amen.